kurang faham. Tengok statement Powell cakap US path is unsustainable tapi go sideways je minggu ni. Ya, so Cikgu nak ulas sedikit? Saya just ulas sedikit lah sebab kita ada ramai, saya pun tak ingat berapa orang, 8 ke 12 orang dalam, so ada beberapa orang termasuk Jeremy Powell pun dia more towards dovish punya stance, okay. Ada 2-3 orang yang more towards hawkish. Sama lah macam kita, contoh even antara saya dengan Boon pun ataupun viewer kita ni, saya mungkin nampak gold bullish, ada yang nampak gold bearish, okay. So bila ada 10-12 orang, tak mungkin semua satu kepala, okay. Walaupun Jeremy Powell ada dia punya ketua dekat US ni, dia macam minggu lepas saya ada ulas sedikit, walaupun Jeremy Powell ada ketua, tapi dia orang punya member ataupun board of governors, okay, they can give their own view sebab dia represent dia punya state ataupun dia punya county, okay, macam New York Reserve ataupun Mississippi ataupun Dallas, okay. So dia orang punya own, so dia fikir daripada ni, macam contohnya sekarang ni kat Malaysia, Selangor, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak, masing-masing dia ada dia punya ni cara macam mana nak handle COVID. Jadi sama juga pasal currency ni, okay. Ada yang nampak mungkin state tu, contoh California, contoh ini contohnya, tapi California tak ni lah, tapi saya bagi contoh sebab California it's a big state, okay. Dia nampak sekarang ni employment semua dah okay, so jadi dia kata okay, masa untuk kita naikkan rate. Tapi dekat Texas dengan Florida, dia orang masih belum capai situasi itu, jadi dia kata oh, belum masa yang sesuai untuk kita nak naikkan interest rate. Jadi akan ada vote, satu untuk hawkish, satu untuk dovish atau dua untuk dovish. Jadi itu yang dia ambil sebagai satu kata sepakat, okay. So dia orang buat dot plot, so dia tengoklah majority yang mana, and then when the time comes, dan dia orang akan act accordingly. Contoh sekarang dia orang beritahu, tapi just mark my word, dia orang akan increase interest rate, okay, even awal dari berapa yang dia orang jangkakan, okay. So itu semua adalah, kalau tanya saya, itu adalah permainan market, okay. Of course dia kata towards end of 2022, katakanlah kita masih buat FB Live ni sampai ke tahun depan, saya rasa by quarter 1 ataupun quarter 2 next year akan ada satu interest rate dekat US, okay, sebelum quarter 3, quarter 4. So itu yang market akan buat, okay, ataupun jadi sekarang ni cuma dia orang delay ataupun buy time untuk supaya dia nak, sebab kalau dia umumkan sekarang, oh saya akan buat satu dekat quarter 1 next year, okay. Market yang hari tu gold turun banyak tu ataupun US dollar keluar tu, kita akan nampak lagi itu. Jadi diorang tak nak, orang kata nak shake ni, so dia akan buat very in a subtle way, okay. Kita dah nak mula nampak bond purchase pun dah mula, orang kata dia dikurangkan, okay. Tapi so orang tak boleh nak pertikaikan sebab benda tu masih dalam glide path dia, okay. Jadi bila masanya sampai, Congress ataupun Senate, okay, dia orang tak boleh masa testimoni dia panggil Jeremy Powell macam last week tu, dia orang tak boleh question sebab memang benda tu dia nak kata memang saya akan increase dalam 2 tahun, tapi kita nampak data-data ni masih memberi satu pengukuhan yang untuk kita perlu react, jadi dia akan react, okay. Jadi percaya mark my word, akan ada satu interest rate hike sebelum even quarter 3 next year untuk US dollar, sebab dia orang nak sustain low interest rate pun tak boleh lama-lama sebab akan ada banyak impact dekat ni, especially yang inflasi ni. Jadi dia kena contain inflasi. Sebab tu hari tu bila keluar CPI almost 5%, market was a bit jittery. So that's why even Senate keep siapa yang kalau tengok Jeremy Powell punya testimony apa semua tu, dia orang keep questioning, is it real ni. Jadi that's why Jeremy Powell pun cuba, orang kata mempertahankan, orang kata unofficially cuba mempertahankan, oh itu cuma adalah transitory inflationary. So dia kata tunggu kepada kita punya personal consumption PCE. Personal consumption pun in a way dia memberitahu sedikit yang inflasi adalah betul. Suatu market semalam tiba-tiba kita nampak ada spike sedikit saja, lepas tu market orang kata react balik. Tapi sebenarnya kalau benda tu ada lebih sedikit, kita akan nampak gold
mungkin break malam tadi 1795 ataupun 1800, tapi dia punya PCE tu nasib baik dia within the range expected. Okey, kita ada soalan tambahan daripada Tuan Fitri ya. Wah, hari ni Tuan Fitri banyak tanya pasal soalan fundamental. Okey, bagus. So, Bagus mungkin lah. boleh menjadi satu ni lah, sama-sama kita share. So, kita takut nanti kan orang yang tak suka fundamental dia boring nak dengar benda ni. Ya. Okay, so untuk jawab soalan Tuan Fitri ni bergantung pada inflasi, ya betul. So macam tadi saya bagi tahu, ada dua mandate untuk Jeremy Powell ataupun Federal Reserve. Tugas dia orang adalah untuk jaga, of course dia adalah dia punya minor-minor macam mana-mana ni, tapi dia punya dua mandate yang besar adalah inflasi dengan employment. Okay, so dua-dua ni adalah yang Federal Reserve kena jaga betul-betul. Okay, kalau yang ni tak jaga betul-betul, basically orang kata it's a failure lah. Federal Reserve fail to manage, sebab itu adalah institusi dekat Amerika yang kena jaga. Sebab tu inflasi dengan employment yang orang kata dua ni memang Jeremy Powell kena jaga ataupun all the board of governors kena jaga. Jadi bila inflasi tu nampak ada peningkatan, okay, tapi nasib baik Federal Reserve dia ada dia punya orang kata data yang mengatakan itu cuma adalah transitory, sebab daripada data CPI yang keluar kita tahu benda-benda tu adalah more related to orang kata recovery punya causes, especially untuk used car sekarang ni lagi mahal daripada kereta baru dekat US. Kereta second hand, kalau tak saya adik tu ada kereta Ford ke apa, okay, dia punya kereta tu katakanlah kalau dulu second hand car tu harga dia mungkin harga original 40,000, tapi second hand mungkin 10,000, tapi sekarang ni sejak 5-6 bulan ni 10,000 tu dah jadi dekat 18,000 ataupun 22,000. Okay, of course second hand still murah daripada harga baru lah, okay, tapi daripada harga second hand yang biasa dulu tu, tapi sekarang harga second hand lagi mahal. So benda-benda tu yang menaikkan. Lepas tu people dekat US sebenarnya orang dah boleh travel almost freely tau. Kalau siapa yang tengok even Euro pun, saya rasa kalau tak salah stadium dekat Hungary dah penuh, almost full capacity rasanya masa Euro. So semua orang macam terpercaya. Dekat negara lain almost dia orang dah out of COVID. Of course player ataupun dekat bawah tu kita nampak dia orang pakai mask bila ni. Tapi kalau tengok dekat stand tu, grandstand tu, almost saya nampak semua tak pakai mask. Okay, of course dia punya vaccination rate apa semua tu tinggi lah. Okay, tapi apa yang saya tu, US dah almost recover. Okay, so nak kata full recovery belum lagi lah. Tapi bila US recover, so dia ada impact kepada banyak ni. Sebab tu Jeremy Powell kata PCE akan jadi satu indikator. Tapi dalam indikator PCE tu dia ada banyak. Okay, dia ada beberapa elemen, especially GDP. So GDP pun dijangka meningkat untuk I think it will be the best in decade ataupun the best in the last 2-3 decades. Okay, so benda-benda tu effect. Jadi ada beberapa elemen yang menunjukkan inflasi itu adalah benar. Tapi ada beberapa elemen yang tu dia katakan dia menunjukkan macam dia masih okay. Itu yang kita nampak spike sedikit je, lepas tu dia turun balik. Abang kata dia tak dapat sustain. Okay, jadi sebab tu saya kata NFP minggu depan ni adalah penting, sebab daripada CPI ke PCE semua lebih kurang ikut tone Jeremy Powell. Okay, so the next one will be employment. So employment akan menunjukkan, sebab sekarang ni siapa yang follow dekat US orang lagi, saya rasa dekat 3 minggu pula saya pernah bagi tahu, dia lagi bagus duduk kat rumah daripada pergi kerja. Sebab kalau duduk rumah dia dapat lagi banyak duit. Rasanya kalau tak saya $1,500 atau $2,000 banding dengan kalau dia pergi kerja mungkin dia dapat $1,200. Jadi ramai yang pilih untuk duduk rumah daripada pergi kerja. Jadi apa yang menjadi, ada 5-6 state sekarang ni dia cuba ubah polisi ni. Sebab yang buat polisi adalah Biden administration dekat federal. Okay, jadi state cuba ubah, dia memberi bonus. Siapa yang masuk balik kerja dia akan bagi bonus. Jadi dia orang cuba oleh, sebab sekarang ni nak cari pekerja susah dekat US tiba-tiba. Okay,
sebab semua nak duduk rumah, collect unemployment benefit. Jadi dia orang cuba ubah. Jadi benda tu pun ada efek sedikit kepada employment punya data. Okay. Okey, baik. Terima kasih Cikgu Rashid.